bhala u-5 and 1 over 4 njenge-improper fraction. So improper fraction i-fraction ene-numerator enkulu kune-denominator. So le isine-whole number ne-mixed ne-fraction, so le kuthiwa i-mixed number ayo improper fraction. So uba sifuna ukuyibhala as improper fraction sithetha ngo-5 or 1 over 4. So ungayicinga lento ibe ngathi ku-5 plus 1 over 4. So start u-5 lo u-5 zi-whole numbers eziyi-5 ithi okanye zi-pi eziyi-5 ithi ngizodraw ii-pi zami zibe yi-5 zibe neepisi eziyi-4 ngoba ifraction yethu ine-4 ngasezantsi. So nansi pi yami yokuqala ndikope nansi enye ipi yesibini nansi ipi yami yesithathu ziyi-3 ngoku, nansi ipi yesi-4, nansi ipi yesi-5. So u-5 lo uthetha ezi-pi eziyi-5. So ithi diseklishe zonke. So ngu-5 lo zi-pi eziyi-5 kulo 5. U-5 uthetha ezi-pi eziyi-5 ezipheleleyo. Ngoku ndizisikile ezi pi zaziyipisi eziyi-4, ipi nganye ineepisi eziyi-4. So ngoba ipisi nganye ingu-1 over 4. So zingaphi iipisi endinazo kwezi pi zam eziyi-5? Ndineepisi eziyi-4 kwipi nganye and ndinapisi eziyi-4 kwipi nganye. So ndineepisi eziyi-4 kwipi nganye. Ziyipisi eziyi-4 kwipi nganye times ngeepi eziyi-5. So 20 iipisi zethu. Iipisi zethu ziyi-20. Okanye enye indlela ongayicinga ngayo into yoba since ipisi nganye i-1 over 4, so ufana noba ungathi ngu-20 times 1 over 4 uzosinika u-20 over 4. So iipi zethu eziyi-5 zenza iipisi eziyi-20 ii-fourths okanye eziyi-20. So sinika u-20 over 4. So ndiphinde ndayibhala kwesibini. So i-5 pies ku-20 over 4 siipisi eziyi-20 and ipisi nganye ikota okanye 1 over 4. So lo ke ngoku 1 over 4 lo yipisi eyi-1 kwezi pisi eziyi-4 kwipi. So ithi ndidrawe enye ipi, nantsi enye ipi yam ndiyisike ibe ziipisi eziyi-4. Lo u-1 over 4 yipisi eyi-1 qha kwezi pisi eziyi-5 eziyi-4 I mean. So ipisi eyi-1 i-denominator isixelela uba zingaphi iipisi esizisikayo kule pi, and then i-numerator isixelela uba yeyiphi ipisi esiyithathayo okanye zingaphi iipisi esizithathayo. And nansi u-1 over 4 nanku yile pisi eyi-1. U-5 and u-1 over 4 ubonile uba u-5 lo ku-20 over 4. So singaphinde siyibhalele nto sithi u-5 no-1 over 4 angaphinde abhaleke afane no u-5 plus 1 over 4. U-5 plus 1 over 4 osinika ufana no u-5 ngoba siyamazi uba ungu-20 over 4. Siyibona lento sigqibo yenza ku-20 over 4. And then uba ufuna uphinde uyijonge uba ziyafana na ungadivayida u-20 ngo-4 and u-20 umdivayide ngo-4 ukunika u-5. And then si-edda i-fourth le yethu u-1 over 4. U-20 over 4 plus 1 over 4
over sine answer ethu ngubani sino 21 over 4. So enye indlela yoyicinga intoba ithi u5 lo u5 sipieces yi20 zepi ungazibala 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 okanye eyona ndlela ongayenza ngathi sine-pi ezi-5 pi nganye ine-pieces eziyi-4 so u4 times 5 ngu-20 so siphinde si-ede kwezi pieces eziyi-20 ipiece eyi-1 so iipieces zethu ziyi-21 so sino-21 iipieces zethu and ipiece nganye ingu-1 over 4 so sino-21 times 1 over 4 noba ufuna uyicinga njani as long as i-problem ukwazi ukuyisolva so u-21 over 4 i-improper fraction yethu so ithi tubonise enye indlela elula yokuyenza ukuchinja lo 5 and 1 over 4 umenze improper fraction. If you know 5 and 1 over 4 uyayichinja ibe improper fraction ufuna uyichinja i-denominator yakho izofana so uzeshiya pha kodwa i-numerator yakho izochinja ibe ngubani izoba i-numerator fraction plus izoba ngu-1 plus i-whole number yakho times i-denominator yakho so 1 plus so ngizothi ithi ndiyitshintshe ndibhale ngohlobo endicinga ngalo ndizawuthi 4 times 5 u4 times 5 and then kuleyo ndi-edda u1 u4 times 5 plus 1 ukunika u4 times 5 ngu-20 and then plus 1 ngu-21 ngu-21 over 4 so lena indlela yona indlela ekhawulezayo ukunika le answer efanayo besigqiboyenza apha ngezantsi so i-pieces yi-5 as a whole uyafana no-20 over 4 i-whole number lo u5 ufana no-20 over 4 bese ndi-edda i-numerator fraction engu-1 fumana 21 over 4